perempuan. Kalau terlalu lebar, kasihan laki-laki. Jadi, insya Allah, saya kondisikan karena mengingat waktu asar semakin dekat. Bapak dan Ibu, melihat kedua pengantin, alhamdulillah, sudah cukup dewasa untuk membina bahtera kehidupan rumah tangga. Apalagi dari background pendidikannya adalah sarjana keperawatan. Jadi, kalau soal rawat-merawat, teorinya alhamdulillah sudah luar biasa. Tetapi kepada adinda berdua dan kepada hadirin sekalian, membina bahtera kehidupan rumah tangga tidak segampang dengan membolakkan telapak tangan atau dengan apa yang kita bayangkan. Walaupun Senoding, orang gagahnya Tobakko, sudah mendapatkan wanita pujaan hatinya, idamannya dari Ganra, alhamdulillah. Bapak dan Ibu, makanya kepada adinda dua, pengantin baru, begitu pun pengantin lama. Magi na to mannikka, insya Allah, iya maneng ro pada yamminasai fokkogi carana tollolong keluarga yang sakinah, bukan keluarga yang sakinah. Karena dua mitu nalolongeng to mallebinengengnge, ko de'na sakinah, pasti sakinah. Bapak dan Ibu, iyaro allebinengengnge, insya Allah kedua pengantin baru ini pasti sudah siap. Makanya saya pesankan kepada Dinda, saba' iye onnangnge purani tu mupegau parentana Puang Allah Ta'ala. Sama kede Puang Allah Ta'ala, nakana malebbi, "Wankihu ayama minkum." Pabottingngi fakkalefu wijamu welang-pelangnge de' gaga pasanganna. Jaji, iyatu appabbottingengnge, Bapak Ibu, annikkai parentana tu Puang Allah Ta'ala. Jaji, nigi-nigi to laksanakanni nafattupai parentana Puang Allah Ta'ala, dan insya Allah bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka, yappagguruangngi narekko meloki bahagia, pertama, landasilah kehidupan rumah tanggamu dengan pelaksanaan ibadah. Iyatu to mallebinengengnge namu maga cantikna garetta'na, megana lakanna uppanna de' napegau passuroanna Puang Allah Ta'ala, de' tu nulle bahagia. Selanjutnya, dinda kedua, ko meloko bahagia, engka eppa model keluarga aja lalo mucontoi. Yang pertama, Ndi, model Alfamart atau Alfamidi. Pega yaseng iyaro, biasa manekki itu menjadi kebanggaan sekarang. Ko tau tama mangelli koro, magi to mangelli koro, label harga sudah tertera, de' gaga tawaranna. Engngerangngi, Ndi, dalam kehidupan bahtera, kehidupan rumah tangga, dua jiwa berlainan, engka de' sewettu. Idi to mallebinengengnge musti sitawari pitu namu cocok tuju yaseng alewe. Tetapi ada kalanya namuni tujuki, tapi sifat tuju. Jadi keluarga itu harus engka tawaranna. Itu yang pertama. Yang kedua, Ndi, ada model keluarga seperti patinju. Magero patinjue, de' gaga tu melo ikala, melo manengngi pakala. Selalu mencari kekurangan. Engka toto keluarga, Ndi, mappakkuro. Magi ero keluarga bangsana ero pada patinjue, tinggal sappa kekuranganna pasanganna. Mega monro tappa sala, ko sala ciceng, namu siaga tuju nallupe maneng. Nataro-tarongeng pasanganna uppanna engka salana iya tuttu nurti napodangngi. Jaji aja toi contoh de' tulle tu bahagia, Ndi. Yang kedua, model keluarga seperti rumah sakit. Bagaimana di rumah sakit itu ada pasien, ada dokter. Madaritu makkeda dottoroe, "Tennanno iko to malasae. Benengnge de'ka agaga mancaji dottoro pura de' mupaja malasa." Ketoto keluarga mappakkoro. Iko beneku onro ko bola jamani jamang bene de'ka agaga mappallo pura de'na to melli oto, de' to melli bola, de'na mega gaga. De' tona weddikki masero-sero. Ako makkedai, pada lona to malasae, aja to masero-sero iko dottoro. Beneka de'ka gaga malasa mpajako pura de' to melli oto. Bettuanna ada dalam rumah tangga itu jangan seperti di rumah sakit. Paling bahaya terakhir, empat keluar model keluarga, model kuburan. Mage kuburue gana to koro de'ga siurusu. Katoto keluarga mappakkoro. Mage. Ko itanai pegi lokka bacce lakkenna sedeta wissengngi. Pegangare lo madarito nalisu tengnga benni madarito na ele. Ilo lino Puang Allah Ta'ala, apalagi ko bene lakki tadi pella ko bene masede wisseng de' metto urusu. Katoto keluarga mappakkoro de'na siurusu. Padahal membina bahtera kehidupan rumah tangga meloki sipassukku. Mage kekurangan kita tutup Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rumah Nabi itu dua kali ukuran kuburan. Tapi dia mengatakan, makkeda Nabitta, baiti jannati, bolaku surugaku. Bettuanna ada, Nabi bisa memilih kehidupan rumah tangganya. Sa magai, de natappa lebbi-lebbi. Iyaro Nabitta, magai contohna Nabitta, de tona melo ipappadai, tapi kita patut mencontoh. Iyaro Nabitta ko lesu pole maddakwah melo timpa tange, makketto-kettoi, narekko de napasedding bene, nappa surona matinro ele, masedding bene Allah, engka surona Puang Allah Ta'ala. Kira-kira iyaro idi, punna ila ke makkoro moga. De topa napolo mappallau, maderri pole maddakwah ko lesui, ko coi gote tange, tala cedde. Natarasiki sama de topa seddi. Iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam de nengka sussai bene. Malahan dirampe lalenna barsanjia, lalenna matotte pangi lebbi kajena, lebbi matojje wajunna. Makanya, engka tona je tu bene ustaz melo contoh. Mentang-mentang melo makkasi ko Nabitta, ko kalakko najei kasi pakeanna lakkenna. Maderri anu sapena nappingetto nasengke kutakko ije tona tau bului majjeko sampai ko matoto gattang naseppi. Bettuanna ada de tosi. Pelayanan istri masing-masing, suami istri itu harus tahu yang mana kewajiban, yang mana tanggung jawab. De nawedding tu makkeda idi to mallebinengengnge pada ijama jamangnge. Yaseng itu tanggung jawab na kewajibangnge. Bettuanna ada di samping. Saba iya manenna tu siaga kitta ibaca, iya manenna jamangnge sitongenna, kewajibanna itu makkunrai emmanakemi sibawa appasusu, iya manenna leleng jamanna maneng oranewe. Bettuanna ada fukkogi carana lengka ri lalenna kehidupan rumah tanggata, idi oranewe pada messeri maneng. Terakhir, sesuai dengan kondisi, iyaro ko tolongi tabotting, Bapak dan Ibu, perlu maneng pada mala hikmah. Apa yang pertama, semua yang hadir di sini pasti insya Allah akan memberikan doa dan restu dan menyaksikan makkeda Senudding ifabbottingi sibawa Andi Indah. Alhamdulillah. Samageng masing-masing kita punya berkah. Potong mello doang matu nulle idi makkawing, idi natarima paddoangetta Puang Allah Ta'ala. Nassabari tasiduai botting riaseng lolongi keluarga sakinah. Aga pada yappenesai dan iya pada nappenesai. Itu hikmah yang pertama. Hikmah yang kedua, mancaji pappalesu sumange lao ri botting laongnge termasuk paccaramae. Sebetulna ada iya dia tu kota botting laong. Perlu tu engka biasa variasi. Tak makkedai istilah agamana rahat fit taghyir. Dalam rumah tangga itu perlu ada variasi. Makanya, iya tu ko tau macua-cua, maderri tu ko tollo bottingnge lesu sumange'i. Pega yaseng lesu sumange'i, ngerrang maro mariolo, timpota botting pura to. Tapi apa inti paling penting iti botting laongnge, ko tollokka bottingnge, ko tommita botting manniaki, aga niatta? Insyaallah. Ko lesuka matu, loka lesu mancaji botting baru memang. Itu hikmahnya di botting laongnge. Hikmah terakhir, mancaji pappakacinna-cinna loro engke makkita maringkalinga de'pa nengka botting. Nasaba ko burane manaseng alena, ko de'na seddi orane ko de'gaga benena nappi sipolo senna. Makkotoro ko makkunrai, namu maka gayana cantikna, ko de'to gaga pasanganna, de'to nakenna seddi to nappi sipue. Jadi iya tu jodoh, jodoh di tangan Tuhan, usaha di tangan manusia. Jodoh memang napattentu Puang Allah Ta'ala. Sitongenna ko burane de'je nakenna baca, nasaba magai, de' napada makkunrai. Engka mettoje tu makkunrai kasi makunru-kunru parakkusenna. Nah, magi nappakkoro mega ladde nasappa. Ko engka lettuki maladde nakkutana aga jamanna. Sega memang nulle penre. Naseng madodo je kasi pagawe hariammi, pagawe hariang aga naseng paddarosa saya aja na lettu mabbonango. Nah, kasi lettuki leppe maja mana naseng pagawe bank, bank aga naseng bank pres saya mabbogetta aja na. Nigi-nigi tau makkeda onnangnge Puang Allah Ta'ala na kurang lebih yughnihimullahu min fadli. Sambungenna iya pure, begi denre, nigi-nigi botting nakanna rennunna Puang Allah Ta'ala, pokasiasi yughnihimullahu min fadli, itimpakengngi sege egana bawa pammase iya pura nappangattangngi Puang Allah Ta'ala. Jaji nisseng tu Puang Allah Ta'ala niga tana mappabotting, lakara'mi waramparang maladde nakekere, lebbiwi nissenna Puang Allah Ta'ala, wallahu wasi'un alim. Puang Allah Ta'ala maluanna masakka pagissengenna. Oleh-oleh terakhir, ko macinnaki botting terutama dari Soppeng, karena sekarang saya kerja di kantor usaha agama, iya ko pammana, iya tomani ce botting, dena botting sama magi, iya to langsung bacangi paddoangenna. Nigi-nigi macinna botting, yang penting aja na paddoangenna, wasengi namu aga gaukenna aga bacana, Ko mafitte laddeki dena kan dibaca. Nah, yakinki Puang Allah Taala yakkatai. Pagguruki insyaallah, tapi mette temu saba sejuma wedding ipake. Juma matu mangoloe, antarakenna Jumae ko menre pakkatobbae, alaki jakka maddatu tu jakka ko bolata, tajakka wilata nappaki mello doang Puang Allah Taala. Ya Mugisu agisni, iyanaro bawang tapakkoli-koli paddongenna, tapi aja tamafitte. Agi-agi nawerekki Puang Allah Taala, insyaallah ko kurangi Puang Allah Taala tu pasokui matu. Nah, tapi tapedecengi bacana, jakkami anakta tajakke iyaro tabaca, salah itu. Saba hurang kan engkalinga najakke tongenni anakna fitu, jumana jakke anakna ya Mugisu agisni, maddunruni weloanna, markota anakna marakkota aja de nalaki, indo'na mega rakkutanangi, salah bacana sigilinga. Jadi ko yang bersangkutan ya Mugisu agisni, ko ibacangi wijaya ko ya Mugisu agisha. Jadi selamat mencoba pada hari Jumat yang akan datang. Mari kita berikan doa dan restu kepada kedua mempelai. Mudah-mudahan duai botting nalolongengngi aga nammenasai, nennia idi engkae hadir pada lolongengngi lenata tolinota, yasengnge keluarga bahagia sakinah fid dunya wal akhirah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal karim wa azimi sultanik bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma jama'na jama'a mubarakah wa tafarruqana tafarruqan ma'suma wa marhuma. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wa sa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.